Pada video kali ini saya akan memberikan tutorial mengenai cara mengganti klik mouse yang bermasalah. Untuk bermain game kadang klik ini sangat berguna ya. Ada keluhan bahwa di sini kadang bisa kadang tidak. Mari kita perbaiki dengan cara mengganti klik mouse. Gimana caranya? Kita tonton terus ya. Pertama dibuka dulu mouse-nya dengan obeng. Setelah dibuka, kita buka semua, kita angkat yang bermasalah tadi, kita coba dulu. Kita bersihkan. Nah, klik yang kurang bagus tadi sebelah sini. Mari kita coba dulu. Siapkan solder dan penghisap timah. Cara ini bisa kalian terapkan di mouse kalian. Kalau memang kurang enak atau kurang nyaman, bisa diganti aja. Ini klik yang kurang bagus, kurang responsif ya, kita ganti aja yang baru. Bisa juga kalau tidak memiliki klik mouse yang baru, bisa kita pakai yang sini, karena bagian ini jarang sekali dipakai untuk klik scroll. Nah, ini untuk klik scroll yang ini jarang sekali dipakai. Kadang bisa masih bagus juga. Ini bisa kita lepas, pasang di sini. Terus yang ini tadi kita pasang di sini bisa juga. Nah, ini di sini toh, kita pindahkan ke sini. Klik yang bagian sini memang jarang dipakai, jadi masih bisa kita pakai untuk beberapa saat. Sebenarnya yang dipakai cuma sih ini dan ini aja, yang ini nggak perlu juga nggak apa-apa.
supaya lebih bagus lagi, kita bisa menambahi solderan untuk kaki-kaki yang lain, supaya jika ada yang korosi bisa memperawet juga ini untuk kaki-kaki yang jamur, bisa lebih awet dan lebih bagus dalam sambungannya. Nah, bagian ini kotor ya. Untuk kaki yang kotor bisa kita bersihkan pakai thinner seperti ini. Thinner ini bisa membersihkan jamur, kerak, dan juga memberikan perlindungan untuk yang semisal korosi, berkarat, bisa hilang ya kalau pakai thinner. Kotoran, debu biar bisa nggak nempel. Nah, lebih bersih. Nah, setelah ini kita tunggu kering. Setelah kering kita pasang lagi dan kita coba. Nah, kayaknya sudah kering. Kita pasang lagi. Ini kabelnya. Nah, ini klik yang tadi kita pakai untuk yang ini aja, klik scroll. Jarang sekali dipakai ya klik scroll, jadi kemungkinannya masih bisa kita pakai untuk klik yang lain. Lumayan teman-teman, daripada kita beli lagi klik mouse-nya. Pada bagian ini banyak sekali kotoran ya, bisa kita bersihkan juga. Nanti dikasih disinfektan, sabun atau apa yang
bahan alkohol supaya cepat kering. Belum pas ini kayaknya. Pastikan ada suara klik-kliknya ya, karena user kadang nggak mau kalau ini. Nah. Mouse-nya sudah jadi, langsung kita pakai. Jika dengar suaranya aja udah jelas bagus ini nih. Nah, kan yang ini yang bekasnya tadi, tapi nggak masalah, jarang sekali orang pakai di sini. Oke, begitu saja video perbaikan mouse dari saya ya. Untuk yang sudah subscribe, terima kasih karena sudah mendukung saya di dalam channel ini. Untuk yang belum subscribe, semoga bisa subscribe dan saya ucapkan terima kasih.